Jual lebar ma class 9 no pori tongnai bo sungsarno yakari kalangka naithok sungsaro bo ongkha Delhi hastewa pori tongmani o dino thuika tabuk bhaige thuya bo thuimani purup kaisa pano phunungmaya abono tabuk koksil chai tokha sabo bo butharka bhaige thuika ingka bini paithakni kuthui pandao sogika sini shar ronjit debarma tei kwbangma no lukurok aro sogika belai khe khairogo sini Mwnai jual lebarma bo asuk phatar hastewa pori tongmani omaika sungsarno yakari kalangna hini sabole saimon haidena tabuk borok kaham tongmani si bodino bo borok tamongoi thang kono saimia aboni bagoi ta kono si guarantee si korika saimaka. Hello guys, joto no lamsugani channel o nong ni bagai tini last of video nukjok phaimani hingke ani channel no subscribe khaidi belai no nong ni support nango o koikdin video upload khaijagani bagai belai no white dio ani channel abdom down kalai tongkha please nong na sanamo songo subscribe tei support khaili di hingke